Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini cars here, mini vehicle here. So now I start to check from this one first. Red Police Super Motorbike. Red Police Super Motorbike. Police Super Motorbike, red color. Okay, the next one. Green airplane, mini airplane. Next one. Green Super Motorbike. Green Super Motorbike, everybody. Very nice Super Motorbike. Okay, now we check the next one. Check it. Ambulance. Ambulance. White color. Mobil Truk. Cái sản đồn xí là Mobil Truk rồi có Truck. Truck là đặt đấy. Cái dòng lễ. Green car. Green car. Green car là vật khiếu. Mobil Tanki. Mobil Tanki rồi có Tank Truck. Mobil Tanki rồi có Tank Truck. How about this one? Hero Batman. Hero Batman. Mình có chiếu. How about this one? អ្នកនរគ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានគៀដីប្រភេទឡានគៀចំណែកមួយនេះវិញបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានកាន់ដីបង្ហាត់ដីថាឡានអាឡូឡានអាឡូអ្នកនរគ្នាបាទឥឡូវយើងធ្វើការឆែកឡានតទៀតថាមានឡានអីខ្លះ Logistic Truck ឡានដឹកជញ្ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នា There are two container មាន container 2 green container and yellow container. Okay, now check the next one. Mini airplane. Mini airplane មានហោះខ្នាតតូចឥឡូវយើងធ្វើការcheck មួយនឹងរួចរាល់ហើយcheck មួយរួចរាល់ហើយឥឡូវយើងធ្វើការcheck មួយទៀតតើឡានធំមួយទៀតហ្នឹងគឺមានប្រភេទឡានតូចក៏ដូចជាមានអ្វីខ្លះនៅក្នុងហ្នឹងអូខេ Red Iron Man. Red Iron Man. Next one. ឡានជដាពណ៌ក្រហមអូខេ the next នេះគឺជាប្រភេទឡានគៀឡានគៀដីអូខេ now check the next one. Racing car, green racing car ឡានប៉ណ្ណាំងពណ៌ខៀវ Mini airplane យន្តហោះខ្នាតតូចអ្នកទាំងអស់គ្នាnow you check the next one. Red racing car red racing car នេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកដឹកឡានតូចដឹកឡានតូចឬក៏ប្រភេទគេហៅថាឡានដឹកឡាន X ឡានអាឡូឡានជ្រូតស្រូវប្រភេទឡានជ្រូតស្រូវអីហ្នឹងជ្រូតស្រូវណានេះគឺ Mobil Truk Mobil Truk Mobil Truk ភាសាឥណ្ឌូនេស៊ីមក Mobil Truk យើងហៅឡានដឹកដីភាសាអង់គ្លេសហៅ Truck Truck ឡានដឹកដី Everybody, this is a super motorbike. Nice color. Racing super motorbike. How about this one? Hero Captain America. Hero Captain America. Very nice. Hero Captain America. Now check the last one.
mini excavator. Very nice excavator, everybody. Very nice excavator. Okay, everyone, thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to subscribe to my channel.